Kasih makan. Terus ada pisangnya. Yuk makan pisang yuk. Yuk. Pintar. Kelaparan ya. Kelaparan. Lihat pisang suka banget dia. Kehujanan terus kelaparan ya, dia di bawah tanah ya, di tanah ya. Itu ekornya bulunya tinggal satu. Tuh lahap banget ya. Kasihan. Ini kayaknya masih anak-anak ya. Dia belum begitu dewasa. Yuk dimakan lagi pisangnya. Tuh estalasenya baru datang ya, ada 2 lagi dibersihin sama suamiku kena kehujanan. Nah ini dia merasa terganggu dengan suara ngelapin kacanya ya, makanya dia berhenti makan. Ayo dimakan pisangnya. Piye iki kok pisang rasa stroberi? Kok ngono ya? Lha kuwi kok deneng kowe jangkrike meneng malah ndelokke. Ayo dimakan. Ini masih bocil. Masih anak-anak. Lucu meneng ya.